Delta Design annab teada, et kleepimine on tõusev trend ja nii on Delta Designi teenuste hulka lisandunud köögimööbli, kappide, laudade ja muude sarnaste sirgete ja kumerate pindade kiletamine, mööbli ja sisustuskiledega. Milleks osta kallist uut või mässata värvimisega, kui on võimalik moodsalt ja soodsalt kleepida nii, et tulemus on ilus ja praktiline. Erinevate pindade kiletamise näol on tegemist kuluefektiivse renoveerimisviisiga, mis on 50-70% soodsam, seda võrreldes köögimööbli või kappide väljavahetamisega uute vastu. Tööprotsess on puhas, kiire ja tolmuvaba. Delta Designi kasutatavad materjalid on elastsed, antibakteriaalsed, kõrge niiskustaluvusega, hingavad kerge puhastada, omades sealjuures pikka eluiga ja olles pleekimatud kuni 10 aastat. Mööbli ja sisustuskilede materjali valikust leiab igaüks endale meelepärase imitatsiooni. Kleebis reklaamidega saab katta nii autod, kaubikud, veoautod kui ka teised mootorsõidukid, millega soovite enda ettevõtte nähtavaks teha. Kui kevadine päike taaskord kontori aknast liigselt sisse paistma hakkab või soovite tööruumidesse privaatsust lisada, siis tuleme ja kiletame klaaspinnad. Valikus on erinevad päikesekaitsed, nii peegel kui ka matistavad kiled, seda nii akendele, klaasustele kui klaasist vaheseintele. Samuti eemaldame ja katame kleebismaterjalidega ilmastikust räsitud vanad sandwich-paneelid. Võta meiega ühendust ja loome koos pilkupüüdvad lahendused.